jotono ani poimung jor saitong hai nagarchano tamkai like or subscribe khai dibi chini borok forest department ni area ni jaga semane kaham jaga perani khuchi ayang nani chakmang tho nini wanjing tho ono dofani borok tho borok phai tripura asu phai borok jaga se phai asu bon kuno jaga se kari bon kuno se kari borok jaga phai asu phai forest department area no mane ADC area no phai asu khana bole ba general area to agi general area borok to joto me ADC area agar tora bo ADC area general area kun koskri borok chin borono toma klai borok general area sna ko amu mansu mere chin borok kebo wansungna nangko tebo jaga to phaina nangko jere ani kok chaya saitanga da amte tindang na karchana tebo khas